January ni 14 salmari koktisalo Tipra Motha bodolni adong Rinku Debbarma langma chomani koktwma khwnawi thangwi naikha Charilam Block President Buddha Debbarma tei Amit Debbarma khobwi Santosh Debbarma. Thwi thanai Tipra Motha bodolni adong Rinku Debbarma polling agent tongmani. Phiyaba koktisalo o naithothok swngcharno yakarwi kwlangkha Rinku Debbarma. O kokno khwnawi thang sogwikha Charilam Block President Buddha Debbarma bai Amit Debbarma tei Santosh Debbarma. Tini chini Amtwini VC 3 number ward, chini Tipra Mothani polling agent tai booth president, agini kwcham, chini takhuk Rinku, thanaio bo chwng bono Bangalore thangmani bo, 2021 o Tipra Motha phaimani bono Bangalore thangkha. Bangalore thangwi nai mas kaisa ni age, tabuk 2025 ni mas kaisa ni age December o. Boni tamni bohok kisa phulinai, bo chwngno call khaikha, dara chwngno ano ticket khairwgani hinwi. A somoi ticket bo emon dam, 21,000 taka ni chwng ticket bono khaiwi nogo tubukha. Sori hamya, hor mankha, ang borok chwng naikha. Haman hinwi tongo, borok kisa kisa kunu wngmani saimaya. Hothat khe tini phungo bono thwikha hinwi khanao. Bo chwng tini oro khachigwi phaikha, phainai phaimani boni langma chojak. Belaino chwng dukhu nango, tei boni atma tei boni abo santi khe Kaitor thani tongthung, bono Ishwar boni atma santi khe tongthung, tai boni bwskango je samung tang bwtang condolence rogo chwng ja mansak chubanai Tipra Motha tei chini bubagrani dagimung bai chwng sob somoi no tongo. Chini logi oroni leader tongo Doilo, ono bwskangni, chini bubagra warriors tongo, ani logi Rajib, chini buai tongo, Amit tongo, chini Santosh tei Bishu. Joto chwng leaders rok phainai chwng tini o jaga phai naiphikha. Tei belai kheno so pathetic. Boni chwrai bo tabuk 10 bosor se kaiya kho. Omo hai somoi o langma chomani to nukhungo belai kheno kosto wngnani kok. Chwngbo boni nukhungo bo hai wngwi no, boni nukhungni borok hai wngwi no chwng tini somobena janogo. Boni future o, boni bwsarokni bagwi, boni family ni bagwi chwng samung khainai, borok ja mansak chwng condolence chubanai, chwng tini oro phaisok. Khulumkha joto lukurokno, o Kokborok salo chini kok amano hayung kotor tei hayung gwnangwi pilaina nangnai. Nini kok, ani kok. Mani kok, Kokborok. Chini mani kokno kuchugo tisana bagwi sakno swmai tanglaina nangthai. O Kokborok salno rwgwi chini Swarna Kamal Jewellers joto Tripura ni lukurokno Kokborok salni bagwi hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok Kokborok sal. Hambai.